İnatçı, geçmeyen öksürüğünüz var. Sebebi ne olabilir? Öksürük öncelikle vücudun bir savunma mekanizmasıdır. Yani bir reflekstir. Öksürük mutlaka tedavi edilmelidir. Öksürük kesiciyle öksürük giderilmez. Öksürüğün sebebini bulmak lazım. Bizim 2 haftaya kalan öksürüklerde en sık gördüğümüz şey enfeksiyondur. Yani geniz akıntısına bağlı veya enfeksiyon mikroba bağlıdır ve tedaviyle geçer. 2 ila 4 hafta arasındaki öksürükler enfeksiyona da bağlı olabilir, alerjik de olabilir. Ancak 4 haftadan daha uzun süren kronik, tahriş edici, uzamış, irite eden öksürük genelde akciğerin önemli hastalıklarını düşündürür. Akciğer dışı hastalıklar da öksürüğe sebep olabilir. En başta reflü, geniz akıntısı yani postnazal akıntıya sebep olan kronik sinüzit, akciğer ilgilendiren hastalıklardan da en başta alerjik astım, koah, akciğer tüberkülozu ve akciğer tümörü uzamış öksürüğe sebep olabilir. Uzamış öksürükte mutlaka bir hekime başvurup normal muayene, fizik muayene, kan tetkikleri, akciğer grafisi ve solunum fonksiyon testi yapılmalıdır. Eğer sizin de uzamış öksürüğünüz varsa yani 4 haftayı geçen öksürüğünüz varsa mutlaka bir hekime başvurun. Hepinize sağlıklı günler dilerim.